Anjing enak juga nih. Set. Apa ini? Set. Udah undangan lagi baik. Pan sampai berapa banyak banget. Perasaan gua mah krian sekali lagi belum. Dia mau udah dia lagi tuh yang undang. Bodoh ah. Ini gua casting. Mancing. Nah, ini ada spot mancing di sini bagus gini. Puyeng gua di rumah, bentar-bentar undangan datang, bentar-bentar undangan datang ke rumah. Kali nggak ada orangnya mah, undangan dilewatin di rumah gua. Mancing di sini. Galak banget dah. Pula ya ada di sini mah, jangan bang ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Yud, minta ikan gabus Yud. Gede nih, gabun ini. Gede ini udah angka ini mah. Buset, buset. Udah undangan lagi baik yang dapat gua. Wah. Udah orang bener nih kalau begini-gini, pertanda apa sih ini ya? Apes pokoknya, bakalan apes hari ini pasti ini. Balik ya. Sial. Lu ngapa tega banget sih Romlah? Orang mah kalau kawin berbilang, ini mah tiba-tiba lu ngundang. Lu tega banget lu Romlah. Lu orang inget apa? Apaan kalau lu pengen apa gue beliin? Pengen pancong gue beliin, pengen martabak gue beliin, sampai kuatan cilor, bilor gue beliin. Tega banget lu Romlah, ninggalin gue kawin. Pakai segala ngundang gua lagi. Romlah, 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 tega banget lu ah. Siapa yang nangis? Baik, bocah tua-tua gitu ya. Si Jamin kayaknya. Iya si Jamin. Min, Min, ngapa lu? Serupan kayak lu ya? Diem lu Sup, ini masalah hati. Ngapa emang lu, Min? Bukan urusan lu ini mah. Sekarang begini, Min. Masalah lu, masalah gua juga. Coba jelasin, gua pengen tahu. Ngapa sih lu jadi begini lu? Ini Sok masalahnya nih. Di depan gua udah kawin, makin ngundang gua lagi. Sakit buat hati gua tuh. Ya elah Min, Min. Jadi cuma lantaran perempuan lo nangis. Norak lu. Udah Min, sekarang mau begini. Perempuan mah jangan sokan ditangisin. Entah akan ngelunjak, Min. Lu udah tahu, Suk. Dia cinta pertama gua, Suk. Makanya gua kayak gini. Min, perempuan masih banyak, Min, di luar sono kalau lu mau. Ayo gua bantu nyari. Oke. Coba gua lihat, siapa sih perempuannya? Si Romlah, Min. Iya. Anak bapak mandor? Iya. Gila, Min. Pacar gua, Min, ini mah. Wah, pacar lu. Buset, Min. Romlah, ya Allah. Gua ditinggal kawin. Pacaran sama si Romlah diem-diem lu. Gue sengaja Suk, umpet-umpetan dari lu. Parah banget lu. Asal lu tahu nih Min ya, kenang-kenangan gua sama si Romlah nih. Waktu jalan-jalan ke Taman Limo, gua makan bakso sama mie ayam. Dia yang bayarin Min, gara-gara dompet gua ketinggalan. Itu kenangan terindah gua Min sama si Romlah Min. Romlah. Bocah. Pacar gua, Min. Nah, itu si busuk sama si Jamin ngapa sih tua-tua ge? Jangan-jangan dia nggak dapet BLT. Iya kali mau ya. Ya udah ayo. Ini. Sobekan jadinya lu sih, Min. Lu. Gara-gara lu ini. Lu. Udah. Ya, lu gua lah. Kalau kayak gini mah hidup bagi gua udah nggak ada artinya lagi, Romlah. Romlah. Yamin. Hai. Romlah. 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 Ah. Kurang pegawaian banget lu, tengah-ngari tidur lu. Si Romlah mana, Um? Romlah. Nih, makanya kalau tengah hari jangan tidur lu. Lu ngimpi apa sih emang? Si Romlah kawin, Um. Si Romlah siapa sih? Ganggu be lu ah. Lalu kurang pegawaian gua tengah hari tidur. Dasar lu minta.